Nú stendur yfir hálfleikur en staðan 2-1 eftir þennan fyrri hálfleik þar frönsku komist yfir á 27. mínútu. Það var svo Bergdís Sveinsdóttir sem jafnaði metin á þeirri 33. Með frábæru skoti. En Frakkar komist svo yfir skömmu fyrir hálfleikinn, markið skoraði Chloe Neller. Staða Íslands í riðlinum orðin ung því í hinum leik riðilsins eigast við Spánn og Tékkland og þar eru Spánverjar að